President Dr. Lazarus Chakwera mawa atsogolera Malawi pa mwambo wa mapemphero okumbukira kuti dziko lino lakhala zaka 60 lili pa ufulu odzilamulira. Boma layika padera ndalama zokwana 900 billion kwacha zotukulira ntchito ya ulimi ogwiritsa ntchito makina amakono. Ndipo mu nkhani zakunja dziko la United Kingdom tsopano lili ndi nduna yayikulu yatsopano a Keir Starmer potsatira kupambana kwa chipani cha Labour pachisankho. Tili ndizi komanso zina, khalani pomwepo. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mawa atsogolera Amalawi pa mwambo wa mapemphero okumbukira kuti dziko lino lakhala zaka 60 lili pa ufulu odzilamulira. Mwambowo ukachitikira ku Bingu International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe. Muchikalata chomwe atulutsa a ofesi ya President Dinduna ati mtsogoleri wa dziko linoyo akuyembekezeka kukafika ku malowo nthawi ya 8 koloko mmawa. Pakadali pano zonse zokonzekera mwambo wa mapemphero okumbukira kuti dziko lino latha zaka 60 likudzilamulira zatheka. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Mosiyana ndi zaka zonse zambuyomu pomwe dziko lino limakondwerera tsikuli ndi nyimbo, magule komanso zikondwerero zosiyanasiyana, chaka chino dziko lino likondwerera pochita mapemphero. Izi zikutsatira zomwe ananena mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti dziko lino likumbukire tsikuli kudzera mapemphero polemekeza mizimu ya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi ena 8 omwe anafa pa ngozi ya ndege mwezi watha. Wapa mpando wa zokonzekerazi a Harry Mkandawire omwenso ndi nduna zachitetezo ati ngakhale komiti yatsata langizo la mtsogoleri wa dziko lino malinga ndi mavuto omwe agwera dziko lino mu mwezi wa June. Taruza a Vice President a dziko lino komanso Malawians ena 8 ndi ataona choncho a President anati sitingachite chisangalalo pomwe taruza Vice President komanso taruzanso Malawians ena 8 koma zanali taruzanso mwana wao wa President ku office kwao Honorable Lucius Banda former MP ndi anachiona kuti ndi choyenerera kuti tichite cancel ma celebrations onsewa koma tikhale ndi mapemphero. Ndunayi yapempha Malawi kuti achite nawo mapempherowa poti ati dziko lino likufunika kuti Mulungu alikhudze ndi kulipatsa machiritso. Chiyembekezo kwa Malawi onse tikufuna kuti pakhale kugwirizana komanso pakhale healing chifukwa tapita kuzunzika kwambiri mu June chomwe sichionekerapo muno Malawi for some time. Dziko la Malawi linalandira ufulu odzilamulira ku Britain mchaka cha 1964 ndipo mtsogoleri wake woyamba anali Dr. Hastings Kamuzubanda. Pomwe MBC inayendera malo omwe kuchitikire mapemphero okumbukira kuti dziko lino lakwaniritsa zaka 60 likudzilamulira ku BICC inapeza anthu osiyanasiyana omwe akukonza mwambowu akumalizitsa zonse zokonzekera. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Boma layika padera ndalama zokwana 900 billion kwacha zokweza ntchito ya ulimi ogwiritsa ntchito makina amakono. Nduna ya zaulimi a Sam Kawale ndiyo yanena izi pamene amalandira matharakitala komanso mapikapu omwe bungwe la OCP Foundation napereka kwa amayi omwe amachita ulimi wanandolo m'maboma a Blantyre ndi Mwaza. Kumbukani Phiri wafika ndi zambiri. Kwa zaka zambiri tsopano dziko la Malawi lakhala likudalira khasu pa ulimi wake. Koma tsopano boma layika chidwi pa nkhani ya ulimi polimbikitsa ulimi wa makina amakono. Malingana ndi nduna ya zaulimi a Sam Kawale, boma layika pambali ndalama zokwana 900 billion kwacha zomwe zithandizire ntchito yoti alimi athe kugula makina amakono omwe angathandizire ulimi wawo. Tichoke ku ulimi uchitima panga wa khasu komanso mangopanga mwachisawawa
kupanga ulimi woti ukhoza kuthandiza kuti tikhale ndi chakudya chokwanira, tikhale ndi ndalama zokwanira pa khomo komanso mu dziko lonse la Malawi. Vision 2063 imaonetsetsa kwambiri kuti mu dziko munomu tikhale ndi makina oyenera okwanira pena paliponse. Ndi chifukwa chake unduna wa zaulimi unalimuonetsetse tsiku lililonse tikugula makina, tikupereka makina kwa alimi, komanso tikutsegulira ntchito za makina pa nkhani ya ulimi, cholinga tikwaniritse masomphenya amenewa. Fupifupi 900 billion kwacha imene ikuperekedwa kwa anthu amene amadzitama kuti ndi alimi. Chifukwa nthawi iji yomangomuthandiza munthu wamanjalende, nthawi imene yofunika ichoke ku ulimi sizitithandiza. Pafunika munthu amene akudzitama kuti ndi mulimi apite akatenge ndalama akapange ulimi amene akufunira, alime malo amene akufuna, akolole amene akufunira. Chifukwa ifenso misika tikuperekanso mwakathithi. Akawali ati boma lili ndi chidwi chachikulu kuonetsetsa kuti amayi omwe ali gawo lalikulu la alimi mdziko muno akulandira thandizo loyenerera kuti apititse patsogolo ulimi wawo. Iwo anati ndi zosangalatsa kuti mabungwe akunja nawo ali ndi chidwi chofuna kuthandiza dziko la Malawi kuti lithe kulimbikitsa ulimi wa makina amakono. Bungwe la OCP Foundation lochokera mdziko la Morocco lathandiza amayi omwe amachita ulimi wa nandolo m'maboma a Mwanza ndi Blantyre kuti akhale ndi makina amakono. Ndife amayi amene tinayamba kulima mbewu ya nandolo kuyambira chaka cha 2016. Koma kuyambira chaka cha 2016 kufika chaka chinocho kwapezeka kuti timalima malo ochepa chifukwa chokuti timagwiritsa ntchito khasu. Koma chifukwa chakubwera zinthu izi tikuona kuti zitipindulira kwambiri chifukwa chotena kuti 1 malo amene tilalime akhala ochuluka, so zoti tikhala ndi zokolola zambiri, phindu lochuluka. 2 uli kubwera kwa zinthu izi munda amene timalima mwina wiki imodzi tipezeka zokuti taulima tsiku limodzi kapena mwezi umodzi tikhala zoti taulima tsiku limodzi. So chizoti chalipa sasa nthawi kubwera kwa ichichi tikhaso ndi nthawi yayikulu kwambiri imene tizichitaso kugwira ntchito zina monganso mwina kusamalira ziweto, makomo athu muli ziweto zimene mwinaso zimativuta kuti tithenso kusamalira ziweto. Maulimi ena ndi enaso tizikwanisa kuchita, mabizinesi athu tizikwanisa kuchita. Nthawi imene timayichita kumapita mwina kumunda timapezeka zokuti tipezeka zona kuti nthawi imene yoyo ifeyo tikanga pesa ikhala yochepa chifukwa chagwisa ntchito zimenezi. Kazembe wa dziko la Morocco Abdelkader Naji ati izi zikutsatira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la Morocco. Pali chiyembekezo choti dziko la Malawi ikalimbikitsa ulimi ogwiritsa ntchito makina amakono likhoza kupindula kwambiri pa nkhani za ulimi. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Kumbukani Phiri. Banki ya pa dziko lonse yapereka thandizo la ndalama zogulira galimoto ndi njinga za moto. Polankhula atalandira thandizoli, mkulu wa nthambi ya zankhalango Titus Zulu anati vuto la mayendedwe limasokoneza ntchito yolimbikitsa malamulo oteteza nkhalango. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zokopa alendo a Esther Nyirenda wati galimotozo zizigwira ntchito kumalo osungira nyama alengwe ndi amwavi komanso a Elephant Marsh. Takhala ndi mavuto akulu okhudzana kwenekwene ndi kuteteza nkhalango zimene zili zaboma, tene kuti zachilengedwe. Nkhalango zimene zili zaboma zimene zili kuzochulukira munthu kunena zakuneno Mwanza and Nsanje. Komanso zithandiza kwambiri potengera kuti alangizi azitha kuyenda ndi kuwafikira anthu athandizire kuteteza nkhalango ndi zachilengedwe zimene maderawo akuzungulira. Tionesesa kuti magalimoto amenewo ndi njinga zimenezi zikhale kumeneko, zina zikhale kulengwe, zina kumwavi, komanso zina ku Elephant Marsh, ndipo zigwire ntchito yake yoyenera kumenekoko. Ndipo tiyesesaso kuyikako kuti oyendetsa magalimoto amenewo akhale odziwa bwino. Kugwira ntchito kwathu timayang'anira nyama nkhalango, timaneka tizizungulira ndi kuona kuti izokhala bwanji chifukwa ena amalowa nkhalangomo kuti azikatha kupha nyamazi. Komanso zitithandizira kuti anthu amenewo tikagwira tithe kupanga nsanga milandu yathu makesi athu chifukwa choti tikhala tili mayendedwe. Akuluakulu ona zakalembera wa malo m'maboma osiyanasiyana awalangiza kuti azipewa mchitidwe wakatangale pa nkhani za malo. Nduna yoona za malo a Deus Gumba ndiwo apereka chenjezolo pomwe amapereka ma certificate kwa anthu akuluakulu ona za malo m'maboma. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Malinga ndi nduna yoona za malo a Deus Gumba, nyumba ya malamulo itavomereza malamulo atsopano
akayendetsedwe ka ntchito za malo m'madera osiyanasiyana, boma linalemba ntchito anthu okwana 319 kuti adzikayendetsa ntchito za malo m'madera ama traditional authority ndi mafumu osiyanasiyana, komanso anthu ena 34 amene angathandize kuyendetsa ntchito za malo m'maboma a mdziko muno. Pachifukwa chimenechi Agumba anati anthuwa anayenera kulandira maphunziro apadera okhudza za malo, ndipo Adeus Gumba alangiza anthuwa kuti akapewe makhalidwe oyipa kuphatikizapo kuchita ziphuphu ndi katangale pa nkhani zokhudza malo. Ngati kunduna tinaona kuti nkoyenera kuti tilembe anthu oti akagwire ntchito kufupi ndi kumene anthu amakhala. Tilemba ma land registers akadaulo ona za malo kuti akhale boma lina lilonse, anthu amene alipo 34, komanso tinalembanso makalaliki alipo 319. Masewa kuti apite pa ground. Makalaliki akakhala ku magogojalo, maofisa magogojalo, ukathandizira kugawo lokhudzana za malo. Ndipo Benjamin Kabango ndi mkulu ona zakalembera wa malo mboma la Chikwawa, ndipo akuti zambiri zakayendetsedwe ka malo zisintha m'maboma potsatira maphunziro amene alandirawa. Kani zakatangale taphunzitsidwa kunabwera anti-corruption bureau akatswiri amene atiunikira komanso malamulo, ndikukhulupirira kuti tikagwira ntchito yabwino m'maboma amuti akatitumiza katangale akachepa kapena akatha kumene. Padakali pano askulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources ati mapulani ali mkati oti posachedwapa skulu ya Luwana iyambitse maphunziro a degree ya zaka zinayi oona za malo. Anthu amenewa ndofunika kwambiri chifukwa ukalembera wa malo umene ukhale ukuchitika tsopano pa ma district kukakhala kuli anthu oti asulidwa ndipo ali nawo kadaulo kugwira ntchito yawo popanda vuto lina lililonse. Akuluakulu oposa 30 oona zakalembera wa malo m'maboma a mdziko muno ndiwo anachita nawo maphunzirowo. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera mawa atsogolera Malawi pamwambo wa mapemphero okumbukira kuti dziko lino lakhala zaka 60 lili pa ufulu odzilamulira. Boma layika padera ndalama zokwana 900 billion kwacha zotukulira ntchito ya ulimi ogwiritsa ntchito makina amakono. Ndipo mu nkhani zakunja dziko la United Kingdom tsopano lili ndi nduna yayikulu yatsopano a Keir Starmer potsatira kupambana kwa chipani cha Labour pa chisankho. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Takulandiranso mu nkhani zathu. Bungwe la United Nations Development Program UNDP lalonjeza zothandiza bungwe la National Registration Bureau NRB kuti likwaniritse kupereka ziphaso za unzika kwa Amalawi mu nthawi yake. Mkulu oyimira bungwe la UNDP mdziko muno Mai Finera Frost anena izi ku Lilongwe iwo pamodzi ndi mabungwe ena atayendera ntchito yopanga komanso kutumiza ziphaso za unzika zokwana 1.7 miliyoni m'madera osiyanasiyana a mdziko muno. Zambiri mu ripoti ili. Lankhula atayendera ntchito yopanga komanso kutumiza ziphaso m'madera osiyanasiyana yomwe ikugwirika ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Mai Finera Frost omwe ndi oyimira bungwe la UNDP mdziko muno anati akhala kugwira ntchito ndi bungwe la NRB ndipo ati iwo apitiriza kuthandiza bungweli poonetsetsa kuti nzika za dziko lino zili ndi ziphaso za unzika. Mai Frost ati bungwe la UNDP ndi mabungwe ena akufuna kuti ntchito yogawa ziphaso m'madera osiyanasiyana
kwa nzika za dziko lino yomwe iyambe lachitatu likudzali madera osiyanasiyana mdziko muno idzayende bwino. Mawu ake mlembi mkulu wa NRB Amphatso Sambo anathokoza bungwe la UNDP komanso mabungwe ena omwe amathandiza dziko lino kamba kuthandiza bungweli kukwaniritsa masomphenya ake opanga komanso kupereka ziphaso kwa nzika za dziko lino. Asambo alonjeza zoonetsetsa kuti ntchito yopanga ndi kugawa ziphasozi iyenda bwino, ncholinga choonetsetsa kuti Malawi aliyense akhale ndi chiphaso cha unzika. Bungwe la National Registration Bureau lakhala likulemba ziphaso kwa nzika za dziko lino zomwe zilibe ziphaso kapena zomwe ziphaso zawo zinatayika, ndipo ntchito yopereka ziphasozi kwa anthuwa iyamba sabata yamawa. Unduna wa zamaphunziro wati upitiriza kulimbikitsa ntchito yoyendera sukulu za ukachenjede zomwe sizaboma poonetsetsa kuti sukuluzi zikupereka maphunziro molingana ndi malamulo a boma. Mlembi mu unduna wa zamaphunziro Amangani Katundu anena izi ku Lilongwe pamwambo opereka masetifiketi kwa ophunzira okwana 635 a sukulu ya ukachenjede ya Exploits. Zambiri mulipoti ili la Lonjezo Msodoka. Malinga ndi Akatundu, boma lipitiriza kulimbikitsa sukulu za ukachenjede zomwe sizaboma za mdziko muno kuti zizitsatira ndondomeko zoyenera za maphunziro zomwe bungwe loyang'anira sukulu za ukachenjede mdziko muno la National Council for Higher Education linayika. Akatundu ati kutero kutha kuthandizira kuti ophunzira omwe amaliza maphunziro awo msukuluzi azikhala osulika bwino komanso nzika zodalirika. Tikufunika kuti tionetsetse kuti aphunzitsi amene ali ma private university mene wakhale ndi ukadaulo oyenera ndi cholinga choti amene akutuluka ngati ophunzira akhale ophikika bwino. Chachiwiri tikufuna kuti masukulu amenewa akhale olondoloza bwino lomwe zimene National Council for Higher Education amalimbikitsa kuti maphunziro athu akhale apamwamba, azitenga ana amene kwaniritsa zowayenereza 6 credits kuphatikizako English. Ndipo mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Exploits a Desmond Bikoko ati sukulu yawo imalimbikitsa ophunzira kukhala ndi luntha loyambitsa mabizinesi akamaliza sukulu ndi cholinga chopereka danga lodzilemba komanso kulemba ntchito ena osati kudalira kulembedwa kokha ayi. Komabe a Bikoko ati sukulu yawo yayika njira zosiyanasiyana zoti ipeze chilolezo kuchokera ku bungwe la National Council for Higher Education zothandizira sukuluyi kupereka maphunziro kwa ophunzira m'magawo ochuluka. Pano pasupatana kuti ayi osalaja nawonso tiapangisa accreditation ndi pano tapanga zonse internally papanabwera ma stakeholders ochokera mabungwe osiyanasiyana aona curriculum yathu ndera akonzeka kuti ntchito ibwera any time chifukwa tapanga invite kale talipiraso kale akabwera mucha ifeyo ngati university tili ready kuti tikhonza koma mazowa kuti decision ife konzekera kwapanga decision ndi ancheya ndi atuuza kuti amene afika apa either akhonza kapena ipani mavuto eno tikonze. Malinga ndi a Bikoko, sukulu ya ukachenjede ya Exploits imapereka masatifiketi kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pafupifupi 450 pa chaka. Lonjezo Msodoka, MBC Lilongwe. Munkhani za malonda. Kodi mukudziwa kuti bizinesi yoyendetsa wilibala ili ndi kuthekera kusintha moyo wa munthu pa nkhani za chuma? A James Longwe ochokera ku Ching'ambo mu mzinda wa Mzuzu ndi mmodzi mwa anthu omwe apindula ndi bizinesi iyi. Mulipoti lathu lapadera sabatayi, mtolankhani wathu Jackson Sichali akufotokoza za momwe bizinesi iyi yasinthira moyo wa alongwe. Kodi mukamayiona wilibalayi mmutu mwanu mmaganiza chani? Kodi munaganizirapo zoti anthu ena miyoyo yawo inasintha kudzera mkunyamula katundu kudzera pa wilibalayi? Awa ndi a James Longwe ochokera ku Ching'ambo mu mzinda wa Mzuzu omwe moyo wawo unasintha kwambiri kudzera mu business yoyendetsa wilibala ponyamula matabwa. Alongwe omwe ali ndi zaka 58 zakubadwa ndipo ali ndi ana asanu ndi mmodzi sikisi akukwanitsa kusamala banja lawo popeza zofunikira za tsiku ndi tsiku monga chakudya, kulipira ndalama za sukulu ndi zina. Iwo anayamba business iyi mu chaka cha 1989. Ataona kuti business iyi ikuyenda bwino, anayamba kusunga ndalama ndipo anagula malo awo pomwe anamangapo nyumba zochititsa lenti. Atamanga nyumbazi akuti sanasiye kuchita business yoyendetsa wilibalayi kufikira tsopano, kamba kuti chitukuko china chilichonse chomwe achita pa khomo lawo ndi chifukwa choyendetsa wilibala ponyamula matabwa a anthu.
alongwe akutinso amatolera ndalama zosachepera 300,000 kwacha pa mwezi uliwonse, akaonkhetsera zomwe amatolera pa mwezi kuchokera ku nyumba komanso mkuyendetsa wilibala. Pa chifukwa ichi alongwe sakuvutikanso kulipirira mwana wawo school fees pa teremu ina iliyonse komanso kuthandiza achibale awo. Titawafunsa chisisi chawo, alongwe anati anthu ambiri amakanika kuchita chitukuko kamba kolephera kusintha kaganizidwe pakachitidwe ka zinthu, ndipo anati mabizinesi ena omwe amaoneka onyozeka pamaso pa anthu ali ndi kuthekera kusintha miyoyo ngati munthu ungakhale ndi malingaliro oyenera. Ndi anthu ambiri amapita ku Joni, mwina amakalandira ndalama zofanana, koma pofanana ndalamapo zochitika zimakhala zosiyana. Chifukwa chani? Kaganizidwe. Mukoza kumalandira ndalama limodzi, wina ndalama akuthira kwa mkumowa, wina akuthira kwa akazi, koma wina akuti iyayi ine ndifuna ndipange chitukuko. Ndiye pa ineyo mmene nafikira munomo munzuzu munomo mowa sinamwepo, ndipo sindikuufuna ayi, chifukwa zochitika zake naonera pa nzanga. Nina wosabira nzanga pa mathabwa paja ama mwamowa ena nawapeza ndithu, koma mpaka pano alibe nyumba. Pofuna kutsimikiza za nkhaniyi, MBC inafunsa akazi awo a Elina Banda, ndipo iwo anatsindika kuti pa nyumba pawo sanagonepo ndi njala kapena kukhala mungongole kamba kuti ndalama zomwe apeza alongwe amazigwiritsa bwino ntchito popewa makhalidwe ena owononga ndalama mwachisawawa. Iwo anati ndalama zina alongwe amawapatsa kuti azikasungitsa ku Village Bank ndi cholinga choti chaka chikamatha akhale ndi ndalama zochulukirapo zomwe zitha kuthandiza kuchitira zinthu zogwirika. Ife kuno kutamu tinabwera ndikale, koma iwo amagwira ntchito ya wilibala yomweyi. Nje no akapita ntawuni akapeza maganyo kumabweresa kandalama kaja, basi ndalama ija mapasa ineyo akandipasa ndimaitenga ndalama ija kumapitisa ku gulu tikagawana kumene kuja, basi timachitira china chake, kaya ni magesi, kaya gula njerwa, kaya gula chakudya, kaya sopo, mchele, akaya uthandizirana pa khomo pano, basi zomwezi. Uyu ndi Uchinda Milongwe yemwe anabadwa mchaka cha 2007. Iye amaphunzira pa sukulu ya sekondari ya Vision Academy ndipo ali form 1. Uchindami ali ndi masomphenya odzakhala mtolankhani akazamaliza sukulu yake, ndipo ati bambo ake amamuthandiza kwambiri pomulipirira sukulu temu iliyonse komanso kumugulira zoyenera za ku sukulu nthawi zonse. Neo bambo anga amandilipirira fees temu iliyonse, ndipo ndimalimbikira, ndipo masomphenya anga ndoti ndikazakula kapena kuti ndikazamaliza maphunziro anga ndizakhale mtolankhani, ndipo ndimalimbikira, ndipo ndizakhala mtolankhani. Pothirirapo ndemanga pa nkhani ya bizinesi zing'ono-zing'ono, mneneri wa bungwe la CIMED a Patrick Chimalaziambo anati achinyamata akuyenera kukhala ndi malingaliro oyambira pansi pochita bizinesi kamba kuti palibe munthu yemwe amangofikira pamwamba. Iwo anati maganizo omwe ali nawo alongwe ndofunika kwambiri pakati pa achinyamata kamba kuti izi zitha kuthandiza kukweza masomphenya a dziko lino a Malawi 2063 pomwe achinyamata ambiri atha kukhala odzidalira pa chuma. Ifeyo monga olimbikitsa mabizinesi ang'ono-ang'ono timatengapo gawo lalikulu, ndipo tikudziwa kuti mabizinesi amenewa ndi amene adzakule ndi kukhala makampani akuluakulu. Sikuti anthu amangoyamba kufikira pa chikampani chachikulu, koma mu agenda imeneyi muli nkhani za industrialization, nkhani za employment, ndipo mabizinesi awa ndi amene amabweretsa zinthu zimenezi. Lero uyamba bizinesi wekha yaying'ono, ikakula ulemba anzako awiri atatu ntchito, ikula muzadzitsegula kampani, anthu ambiri nkumakapeza kuti akupindula nayo chifukwa kuti iweyo nthawi ina yake unayamba ka bizinesi kakang'ono. Imodzi mwa mfundo za chitukuko zotchedwa Sustainable Development Goals ndi kuthetsa umphawi pakati pa anthu ndipo kuchita mabizinesi ang'ono-ang'ono kuti ndi kuthekera kukwaniritsa mfundoyi mdziko muno. Jackson Sichali, MBC, Mzuzu. Munkhani zakunja. Chipani cha Labour ku United Kingdom chapambana masankho mdzikolo pamene chapeza mipando yambiri ndi kugonjetsa chipani cha Conservative chomwe chakhala chikulamulira kwa zaka 14. Sir Keir Starmer akuyembekezeka kukhala nduna yayikulu ya dzikolo kutsatira chisankhocho. Rishi Sunak omwe anali nduna yayikulu ya dzikoli avomereza kugonja kwawo chakummawaku ndipo atumiza mafuno awo abwino kwa nduna yayikulu yatsopano Sir Keir. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomito yake.
president dr lazarus chakwera mawa atsogolera amalawi pamwambo wa mapemphero okumbukira kuti dziko lino lakhala zaka 60 lili pa ufulu odzilamulira. Boma layika padera ndalama zokwana 900 biliyoni kwacha zotukulira ntchito ya ulimi ogwiritsa ntchito makina amakono. Ndipo munkhani zakunja dziko la United Kingdom tsopano lili ndi nduna yatsopano a Keir Starmer potsatira kupambana kwa chipani cha Labour pa chisankho. Pezani zambiri pa mpc.mw, MPC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Tauson Kamalata. Usiku wabwino. Monose madzulo ano kunazisa ndithu mbanda kucha monga ubala ndege la mzuzu umene